Muntin gamtin a um sopi u le nao, nu le pa, gol le pai, pi le pu te ho jouse, Pakai Jesu Christa minin i Gospel YouTube channel hin ve jo ho jouse kahin lem kit nauve. I gamsung u thu le la boi hen lang, lungdon khoisetna tamtah um jongle Pathen in tuni lha phat pha imusah kit thei jiuvin Pathen ithangvah uvin. Chule adeh a Pathen thu khohsah a, Pathen thu chomcha iseikhomna diuva hin ngai dinga adeh a live a hung ja ho jouse Pakai Christa minin kahin lem uve. Tuni lha a hin phat masa, hapta masa a Daniel bung 2 sunga ina sim u ibanjom ding u ahin. Hijeh chun phat chomcha Pathen thu ana kimangcha kit u hitin. Seima bang uvin, i gamsung u hi aboi in, ilungthim uva tao hitin, imimal uva insunga hatah in tao hitin. Leiset chung hi nam khat le nam khat, phung khat le phung khat, jat chom chom hi, mite ho hi kina kidou, gam lentah tah ho mun jouse leiset pumpi a hi kina kidouna, kitha kimatna, kihotna aum soh kei tan ahi. Hijeh chun sopite ho, hiche hi ihet diuva deium tah chu ipi ham itile, alhung dinga lom ahi. Amavang vangset umtah chu eiho chunga ahung lhun kha ahi. Da umtah vang hina, ahinla, hiche hi ipel thei pouve. Hijeh chun bonchauvin tun lha ahin, avelin Daniel bung 2 sunga na ve kit utin, hapta masa pa chu banjom utin, taona khat himang utin ban ana pan tau hite. Bonchauvin nilhah pha, sopite ho, comment hin bol ho jousen chunga kipa thu kahin sei. Ahile taona khat mang ute. Hatchungnung pen Pathen, chonse hijongleng nangma in nei ngailu uvin, phat nununga thil hung lhung ding te ho nana phongdoh in, nangma kanei uva Lhagao Theng panpina kathum teng ule, eihetthemsah diu le eihil diuva nangman nathutepsa ho tuni lha hin kahin kisan uve, Pakai neipeuvin, kahin thum uve. Lungset in Lhagao Theng kalungthim sona hin tong hin hung chensah inlang, nahinna thute ho kasim ho hi hetthem theina kanei theina diuvin, nangman tuni lha ipi ham neihoupi nanom u, neiphondoh peh uvin. Nasoh keima jong neimangchan kam kalei, kalungthim kahina jouse hi nahesoh kei. Kachonsetna ho ngaidam in, Christa thisan in neisop thengin, nangma manchah dingin kahung kilhan e, neimangcha in. Angai ding ho jouse, angaite ho jouse, nangman phattheiboh in Pakai Jesu min in katao uve. Amen. Ahile, tuhin Daniel bung 2 sung chu hapta masa chun isei tauvin, Daniel bung 2 hi ni nununga phat umdan te ho le khangthu a history, world history, leiset history a hi ipi ipi hung lhung ding ham, ahilou le, ipi lenggam bana chu ipi lenggam hung lhung a na. Chule achaina chan gei lenggam, ipi lenggam chun ipi thaneina, power, chuban tile, thunei ho, authority nei ho, vannoi leiset a alen alal ho, itobang ho chun vai ana hop ma, iti phat le chun hung kichai ding ham ti hi agong hi ana pehsa ahitai. Hapta masa chun sei tauvin, hiche Daniel bung 2 hi khangthu ho, khang nunung chan gei hetdoh theina dinga master key, kotpi, chabi lenpen na ahi. Chule, sagu skeletal system a um a, tahsa kisahdoh banga hi, hiche gaothu kipe Daniel bung 2 hi gaothu jouse hetna dinga a skeletal tobang ahi na. Hijeh chun agong, a heading, a headline tobanga kiseidoh Daniel bung 2 sung hi ahin, ana ve jom kit utin, phat masa a, hapta masa isei ban u chu ihetthem theina diuvin gangchel in review hin bol inge kating na. Daniel bung 2 ana sim uvin, amasapen a ding chun, ina vetnauva chun, Nebuchadnezzar in mang khat ana neiyin, mang kidang tah khat ana neiyin ahi. Ahile, hiche manga chu ipi amu am tia ahile, aman milim lentah khat ana mun. Achubana chu milim lentah khat ana mun, hiche bana chu thil dang khat ana mu kit chu ipi ham tile, song khat aume ti chu. Song khat chun hiche milim lentah chu akeng phang laitah sea ahile, hiche milim jat chom chom a kisem milim lentah gimnei tah chu abonin thakhat tah in achip soh kei in amang soh tan ahi. Ahile hiche mang hi ipi chungchang ham ti hi ina ve tauvin, lenggam chungchang kiseina ahi. Hiche a sana lim ho chu ivet na hile, sana lim chu, sana lu chu, alu chu sana ahin, abana alu noiya, abante ho le, akhutte ho le, a-op lah chu dangka ahin, a-oi chule aphei lah chu sum-eng ahin, akeng lang chu thih ahin, aban teng le, akengto chu thih le lei kihel ahi, ti chu ina mu tauvin ahi. Hiche a chun, ipi ipi kiseina ham ti chu ina sei kit tauvin. Hiche thih chom chom, thil chom chom ho a kisem ho chu ipi ipi hi vam ti ina seina uva chun, akhatna a sana lu chu Daniel in mang ale bang chun sana lu chu Babylon ahi, ina ti tauvin ahi. Babylon lenggam Pathen in ana tun, lenggam nasapen vannoi leiset a vai ana hom, BC 600 ti vel lai a pat na 539 ti vel lai ana um ahin, dangka chu koi ho ham tile Medo Persia te ahi ti chu ina sei tauve. Amaho hi 539 BC a pat 331 BC chan lengvai ana pouvin vannoi leiset pumpi a hin. Abana chu sum-eng, Greece lenggam ahi atiuvin, 331 AD a pat 331 BC a pat 168 BC chan gei vannoi leiset pumpi a India chan gei a vai ana po galhin jou Alexander the Great lamkaina a Greece lenggam chu ana hi in, hiche Greece lenggam lentah chu, hiche Greece lenggam bana chu koi lenggam hung tam tile thih lenggam kiti, Iron Monarchy of Rome, Rome lenggam chun 168 BC a pat in Christa lenggam AD 476 chan gei chu Rome thaneina ahi in. Hiche bana chu ipi lenggam ham ti hi tun lha a hin ina seikhom ding u chule, vannoi leiset a tu dinmun a vannoi leiset a vai kihom dan ho neokhat Pathen thu a kona itobang ham neokhat iseidoh ding u chule, ilah uva chule, igamsung uva ti taute, igamsung uva thunei vaihom ho mopoh dan, thilche dan, chule phat nununga itobang tah a thaneina hi hung um ding ham, iti ding le kichai ding ham ti pa chu neokhat Bible a kona, in the light of the scriptures chu ina seidoh nom ahi in. Janlhah chun ina sei kit tauvin, thih le lei chu ipi ham? Thih chu Rome lenggam chu ahitai ti chu ina sei uve na. Ahi chu bana, thih chu Rome lenggam ahi ta ahile, Bible a kisei khat, beldengpa lei kiti khat ana ajauvin na, hiche la kengto a hin, thih chu Rome ahi den tan, ahile kengto a chu thih jong um nalai in, thih hinbe thil chu ipi ham tile, beldengpa lei, lei meimei hilou na, beldengpa lei ati chu. Ahile Bible a beldengpa lei ti chu ipi tina ham, hol ngai, hol ngai kit ta chu na. Eima hetna, mihem hetna, lungsuh tua gahil hilou dingin Bible in ipi asei em ti chu neokhat ina tongkha tauvin. Beldengpa lei ti teng ahile, imadang kiseina ahipon, beldengpa chu Pakai Pathen ahin, leiset a Emmanuel tia hung kikouva, tahsaphe a hung soh, thu chu Pathen in, Pathen chu tahsaphen ahung tai, thu chu tahsaphen ahung soh tai, ti Pakai Christa ama khut tah a mihemte hi ana kisem ahi ti chu Genesis langa ana seiyuvin, aban tengle Old Testament a Pathen mite hi beldengpa lei tin jong ana kiseiyin, beldengpa chu Pakai Pathen ahin, ahile hiche thil ho hi, milima thil ho chu vetsahna ahi jeh chun, beldengpa lei tahtah chu ahile Pathen le ama asemsa mite, mihemte, alhenchomte chu kiseina ahi ta le, Beldengpa lei chu in ipi vetsah hitam ti chu jong chun isei tauvin. Na melchih uvam ave sa hon na. Beldengpa lei ti teng ahile New Testament khanga Christian ti taute Pathen houbung vetsah ahi. Pathen houbung dihtah vetsah na ahi. Chuti ahile, thih chu Rome ahi nalaiya, beldengpa chu Pathen houbung church avetsah ahile, Rome toh church kigom chu ipi tina ham, Rome church, ahilou le Roman church tina ahi na. Ipi tia Roman church chu hiche lai hi akengtoa chu hung u kivetsah ham chule hiche thih le lei kihal hi adih mong hinam na, legitimate mixture hinam, union hinam. Hichu neokhat iminphah kit diu ahi o. Hiche laitah chu hi apoimo na ahi na. Laikah chu neokhat seikhom kit utin. Hiche a thih le lei kihal hi mihem gel dinga hung chu ivet na hile adol hilou chu na. Thih le lei kihal chu itih lai le kimat dem na, hithei lou ahi. Hijeh a chu Bible reference, Bible dang khu ivet na hile, Revelation ho bang chu ivet na le, hiche thaneina pa hi noti tina kouvin ahi. Ahile, Daniel bung 7 le bung 8 lang ho khu in sim, akit teng le in sim ba, in sim diu ahi na. Hiche khu in vet teng ahile, masang lai Pathen thu he nasatah tah scholar ho, reformers ho in, hiche a kona ana mudoh u, Antichrist a jong ana min kou na. Bible, Daniel bung 7 lang chu vet na le, kineo tin jong kikouvin. Thessalonica langa chu vet na hile, New Testament a chu vet na hile, chonset mipa ti ho jong chu, hiche min chom chom in ahung kikou tan ahi. Aban teng le Babylon tin jong kikouvin ahi. Aban teng le Revelation lang chu Babylon notinu tin jong akisei in ahi. Hiche hi ipi jeh a chu hitia chu hung kikou thei jeng ham tia ahile, hoitah in ngaito leu chun, ipi jeh mong mong a chu, thih le lei kihal, Rome le houbung kigom chun, hitia chu Bible in min dang a jong chu ana kou thei ham ti chu hoitah in na ve leu chun, thih hi Rome hi political Rome ahin, hia chu state na, state power ahin, lei ti teng ahile, beldengpa lei chu ahile church, houbung chu ahin. Lenggam, vannoi leiset lenggam state le Pathen houbung thaneina, hiche teni ahung kigop teng ahile, hiche Pathen in thet umtah abomination hi ana ti chu. Hijeh a chu, hiche teni hi hung kihal ahin. Kihal tahtah thei lou ding, tin jong Bible in Daniel bung 2 a chun ana sei tan ahi. Ahile hiche hi ve leu chun, state hi Pakai Jesu Christa in, thudoh khat mihon ana bol a chu na, hou lamkai ana doh uva chu, sum achoi in, Caesar chu Caesar a peuvin ati na. Aban teng le, Pakai chu Pakai a peuvin ati hin. Pakai hin church le state hi ana hop khen chu. Achom chom a aum ngai chu. State in athaneina chu church toh kihal thei lou chu. Ajeh chu ipi ham ti ahile, hiche hin seisao pong kati, abana chu isei be ding um jeh chun na, phat sao louna ding. State power hin hem le thal apat chu. Na, athaneina chu chu chu. Ahivanga church hin hem le thal apat lou chu. Ama church in akisonna ding chu ipi ham ti ahile van Pathen, Lhagao Theng, Pathen thu. Hichu chu chu. Church chun mite ho lungthim a, na, Lhagao Theng hung kumlha a, Lhagao Theng in alungthim, Pathen thu isei, akiseipeh a, Lhagao Theng alungsung atoh kha a, alungsung akhel ding, huhhingna apuilut ding. Hichu chu chu. Church thaneina hung konna ding chu na. Ahile state power thaneina chu hoiya hung kon ham ti ahile, a church within the state itself, state thaneina chu state itself a kona, hem le thal thaneina, justice, judicial system inei uvin, military in aum in na. Hichu chu chu, ahung kikhenna chu. Hia chu, hiche teni hi Pathen in eiti a kimohal lou dinga hi ana gon khat ahi. Old Testament a, konkhat chun, Israel te le, Israel te David ho bang na, amaho chun, leng hiuva thaneina, hicheho chu, nidang le explain nabol tauten, phat, umpoi. Ahinla hoitah a ivet tuh chan ahile, state power toh church power hi kigom khom theilou ahi, Pathen in athet ahi. Hijeh chun noti tia jong anakou ahi. Ajeh chu isei tauvin. Israel te jong chu lenggam, lengdang ho, leng, midang ho banga leng nei ding ahin dei uva patna chu Pathen chu amaho leng tahtah hitalou chu. Hichea kona chu kivaipohna jong ichan ham khat na, leng insung hihen lang, ipi hihen lang kitha kimatna, thil tamtah soh ahi thusim ho chu ihet diu ahin na. Hichea kona imu theiu chu ipi ham tile Pathen hin, amite chunga vaihom thanei ding ama ahi chu. Hijeh chun church hin itih lai hijongle, political ahiloule state power chu amanchah theilou ahi. Na, amavang ahin manchah a, Israel te ho bang chun, lenggam dang ho, Babylon lenggam ho, hilang Egyptian ho, Egypt mite ho, hoilang lang hilah, amaho chu ahung align ahung hiuva, ahung kiguijop ma, ahung kikhutjop ma uva, union ahung um a, van Pathen dong talou aum teng ahile, Pathen in ipi asei em, noti tia anakou chu. Na, Pathen ajipa song louva, midang ason. Na, hiti chun Bible a hin tekahna ana um jing kei ahi. Hiche lai kah chu gasei vang beh u hitin. Abana hin, banjom leu hen. Daniel bung 2 sung chu ina sim bana chu sim leu hen. Lenggam anukhah pen ti taute. Kengto, kengphang chu neokhat ana ve chen kit ta diu hitin. Bible hi hin phongdoh vang vang kating. Daniel bung 2 chang 41. Hichea chun apan ate. Nahon jong namu theina diuvin, parallel kahin koi kit in. Chang 41 na hi ve leu chun. Chule nangman akengphang ho le akengjung ho akeh khat beldengpa lei abang thia namu bang ngeija hi lenggam chu hung kikhen ding. Ahinlah nangman thih leingan kihal namu bang ngeija hiche chun thih tha aken ding ahi. Thih chu Rome ahin, Rome thaneina um nalai tina ahi. Rome vaihomna chu um thei nalai tina ahi. Kengto lam, lenggam hi na. Chule kengjung ho chu abang thia, chule abang leija ahi banga, hiche lenggam chu akeh khat hat intin, akeh khat chu lhasam ding ahi. Chule nangman thih le leingan kihal namu banga, amaho mihem chilhah ho toh kichoh hal ding u ahi ti chu. Hi ahivanga thih le lei akihal theilou banga, amaho khat le khat kimat theilou diu ahi. Hiche hin ipi aseina ahi tadem ti hi hoitah in nave leu chun. Rome lenggam ahung kichai chai a hi, Rome lenggam nasatah, hiche lenggam ahung kichai chai a hi ipi ti tam ti hile kidang tah ahi. Hiche Rome lenggam nasa mighty empire khat ahi na. Hiche lenggam AD 476 chan chu hoitah in Rome hi United Rome ana hi in. Rome hi khat, lenggam khat, empire khat ana um thei in ahi. Amavang AD 476, AD, Pakai kum 476 kum a chu ipi hung ti tam ti ahile, Rome lenggam sunga, nomadic tribe ati diu ham na. Tribe neocha cha ho hin, tribe 10 ho hin Rome nasatah lenggam chu som ahin so ta chu. Akeh akeh in ahin so tauvin, hiche lenggam ho chu. Chule hiche lenggam ho chu ivet na hile, Bible in asei bang tah chun, kengto chu veleu chun, mihem kengto hi alhangpi a, mihem hina lhingset nei kengto hi ivet na hile, kengto jung 10 um chu na. Hiche banga hi Rome lenggam jong chu tribe 10 hon lenggam chu chom chom in ahin so tauvin ahi. Rome lenggam chu chom chom ahin so uvin ahile, hiche Rome ho chu Anglo-Saxons ti ho, Franks kiti ho, Alemanni, Lombards, Ostrogoths, Heruli, na, Burgundians, Visigoths kiti ho, Suevi kiti ho, ban Vandals kiti ho. Hiche tribe ho chun lenggam chu chom chom in som ahin so tauvin ahi. Hiche lenggam ho chu Rome Empire khat chu som ahin so nung uva hi ipi hung ding tam tile history sim hon hoitah a hiche hi ahet them diu ahi. Hiche lenggam som ho chu ahung khanglen, ahung khanglen uvin ahile, lenggam som lah a chun, lenggam som ho lah a hi, lenggam thum hi hung kisat mang a, na, hichea kona chu lenggam khat hung lendoh a. Hiche lenggam neo khat chu Daniel bung 7 le bung 8 lang in sim tile in hetchen be diu ahi na. Aban tile Revelation bung 13 lang ho in sim teng uva, 17, 18 ho in sim teng in hetchen be diu ahi. Itobanga thanei ham, ipi thanei na ham ti chu. Achehchai a, avel vel a Bible in asei ahi. Avel vel a Bible in asei kiti hi poimo mong mong tina ahi na. I seidoh diu ahi. In sim jom jom teng le gaothu ho ahi na. Bible prophecy ho ahi. Hiche chun, hiche ho lah a lenggam thum hung kisumang a, lenggam khat hung lendoh chu, ipi lenggam hung hitam tile, little horn, kineo ta, Daniel bung 7 in asei, Antichrist ta jong kihe, aban tile, noti, Babylon noti ta jong vetsahna hung kisei, hiche ho chu, hiche thaneina chu hung hita chu. Na, sahem ta jong Revelation bung 13 a hung kiminphah ahi. Ama hi sahem masa. Hiche chu ahi. Ahung lendoh in tua i sei u. Thih le lei kihal lenggam chu. Hiche chet chu ahung guilhunna ahitai. Ahile, hiche lai hin vekit leu chun. Hiche lenggam Hiche lenggam, Rome lenggam hin achom chom a neocha cha hin bot tala, hiche lenggam ho hi, hoiche ho chu hung kisumang am ti ahile, hiche lenggam thum ho hi hung kisumang in Vandals kiti ho bang na. Hiche chu hung kisumang in, ahile hiche ho a kona chu ipi lenggam hung umdoh tam ti ahile, lenggam sagi bou hung um nalai chu na. Lenggam sagi ho chu tunia hi um nalai uvam? Aum uvin ahi. Ipi ipi lenggam ho chu ahi dem? Hoitah in, history sim ho chu ana ve kit leu chun. Ostrogoths, Visigoths, Franks, Vandals, Alemanni, Suevi, Anglo-Saxons kiti ho hi, Heruli, Lombard, Burgundians kiti ho hi, hiche lah chun thum ahung mang tan, sagi ho um nalai uve. Hiche sagi ho chu tunia hi aum nalai uve, ipi ipi ho ham? Anglo-Saxons. Anglo-Saxon ho chu koi ho hung hitam tile England, English te hung hitauvin. Franks um nalai in, Franks ho chu koi ho hitam, ihet diu hitai France, French te ahin. Alemanni, Alemanni chu koi ho hung hitam tile Germany, German te hung hitauvin. Aban tile Lombards iti teng ahile, Italy te, hiche bana Portugal kiti ho, aban bana hin, lenggam sagi ho chu ahung um nalai uvin ahi. Ahile, hiche lenggam thum manga, lenggam thum kisumanga, lenggam khat bou hung dingdoh, hung lendoh chu koi lenggam hitam? Hoiche chu hitam, itobang thaneina chu ham? Hiche hi hetdoh tete ngai hi sopite ho. Hiche Pathen in ihet them diuva poimo mong mong a ana pe ahi. Avel vel in kasei kit in, Pathen in avel avel a a repeat ahi. Hiche chu in simdoh tete ngai hi. Tunia hiche video na vetna hile na sopite ho, lungset tah in thasei hih beh in. Hilanga hin, ahin abang tah in, phatcha hung kisei jou hih jongle na. Tunia phat homtho um tah hung kipe ho hi, lungset tah in nahon jong homtho tah in hiche ngai tete uvin. Ipi jeh a hiche poimo kit ham ti ahile, hiche thaneina hin nasatah a houbung asuhboi a, asuhsetna, nasatah a Pathen mite hi asuhgim a, ni nunung chan geiya dinga bolgim gentheina, hesohna, hiche seh seh hilou, van le lei adouva, chule leiset chunga hi tahsan chate ho hin, itahsan nau alha a, Pathen thu te ho, ahina bang tah a ikihilna diu, vangam lampi, sochatna lampi ikihilna thei ho jouse asuhmang kigotna, hichan chan a chu, the synagogue of Satan kiti banga hi, Satan laltouna hung hi a, masanga, Jesu Christa khang jouva, church masa ho ahin, khonung chan geiya, ni nunung chan geiya, vannoi leiset kichai chan geiya, sahem melchihna hin boldoh ding thaneina chu chu ahi jeh ahi. Avel vel a kivetsah ahi. Daniel bung 8 lang chu isim a, Daniel bung 9 lang chu isim a ahile, kidang tah khat chu, Daniel jong hiche thaneina ahung umdoh ding, athil hin boldoh ding ho chu angaito ahile, ama jong alunggimpi a, adammopi ahi jeng hi. Amavang, Daniel koma chu, thu chu khahchah in lang nangma phat ahipoi, tia ho seichetpeh thei chan ana seipeh in, ni nununga ho ding ho chu ana khahchah in. Amavang, thuphon a chun, Pathen in ahin hongdoh kit tan. Hetthem theina dingin, chabi chu ahong kit in ahi. Hia chu aban neicha abul hi ipat u ahin, thanom tah a pang jing jing dingin avel vel in kahin tem kit e. Tuhin abana chun che kit leu hen, ipi lenggam, ipi thaneina mong mong chu ahidem ti chu history a chun nave leu chun Rome lenggam hi ahung kihop khan jouva, lenggam 10 ti taute, tribe 10 ho ahung letdoh jouva, thum ho hung kisat manga, hung kisumanga, khat hung lendoh chu amadang, imadang ahipoi. History sim hon het diu ahitai. Ipi thaneina ham tia ahile papal supremacy. Pope thaneina lenggam. Church le state ania thaneina hin nei khoma, vannoi leiset pumpi a vai ana hom. Thaneina kidang tah ahi. Ajeh chu, masanga lenggam leng meimei hitalou. Tua hi leng ahina chungchona, lhagao lam, hou lam, sakho lama leng thanei a jong kikoi, kisim, kisem ahi. Tilai hin thil hin hilchen kit leng. Pakai Pathen, Pakai Jesu Christa leiset a hunga hi leng ding le lal dinga hung lou pi chu ana. Pakai hin Mihem Chapa hi to be served. Na, iti sei diu ham. Nangho in, keima hi nei serve diuva hung kahipoi. Keiman nangho serve bol dinga kahung kahi ti chu. Pakai Pathen in adoi le atup leiset a hunga chu kineosah ding. Na, leiset political power, Satan lenggam, Satan lalna gam a hi, gal le tol umna mun, chamna umlouna mun, lungkena mun, lhagao gentheina mun, chonsetna mun a hi, Pathen lenggam a dinga miho tem ding, miho sem ding, miho koudoh ding, Pathen thu seipeh ding, kipa thupha, kipana thupha seipeh ding, baptize bol ding, vangam a dinga ready a um theina dinga, hiche chu purpose. Pakai Jesu Christa purpose ahina bana, chonse ho huhhinga aum theina dinga ahung ahina purpose ahina bana, aseijui ho, asolchah ho, ama nung hin jui ding mi ho jouse, tahsan chate ho jouse jong chu, hiche khonung chu ahin jui na diuva hi, Pathen in na atoh a, plan akoi a, thupeh, thumop ana peh hi nalai. Hiche chu tahsan chaten ajui le, amaho in ana hinpiu, ana thipiu, hiche chu ahi, akin u chu na. Ahile hiche thaneina hin ipi ahin bol tam, ati ahile, lei le, beldengpa lei le, thih le lei hin hal le, thaneina hin ipi ahin bol tam, hiche teni hi, hou hi chom chom a hin koi talouvin, hou, sakho le state power chu ahin gom khom in, nasatah in thanei tah dan in hung um tan. Vannoi leiset pumpia hin kum 1200 val jen hi lengvai ana pu in ahi. Kidang tah chu na, lenggam jouse sanga lenggam sat pen khat hi chu, thih le lei kihal lenggam hi na. Hiche kum 1200 val ahin vaipoh jouva hi Revelation langa ahin mu kit u khu ipi ham itile, hiche kum 1200 val jouva hi athaneina chu neokhat kitutang hi chu. Ahile chu jouva chu ipi hung kiti kit nam ati ahile, phat sot tah chomkhat jouva hi hung jom, kijom kit ahi ti chu. Ahung kijom teng le chun ni nunung mong mong, nukhah mong mong hung hi ding tai. Phat nukhah mong mong a hi ipi ahin boldoh ding ham ati ahile, sahem melchihna ho, aban teng le, athaneina, church le state power kigop khom kit ding chu ahin boldoh kit ding chu. Hichun nasatah a vannoi leiset hi, vannoi leiset kicheina ding, gal kicheina ding, lhagao gal lenpen, nunung pen mun ahin lhutna ding ahin tohdoh kit ding chu. Hichan geiya chu thanei ahi. Hijeh a chu, hiche lenggam chu adang ahipon, Pope lalna gam, papal supremacy kiti history a ana um chu ahi. Ajeh chu, Reformer ho jouse ahin, Pathen thu scholar lentah tah ho masanga, medieval period ti taute masang laiya ho, kum 100, 200, 300 masanga chu, kum 500 masang hoa chu, amahon nasatah a ana seiphong u ahin na. Ti thuthah ahipon. Amavang, vangset umtah chu hiche ho hi eihoubung a kihil tapoi. Hiche ho jong chu ipi jeh ham? Ban le in seidoh kit diu ahi nalai e. Ahile, aban chu isim be ahile Bible chu ana sim be kit u hitin. 43 na hi sim a le, hiche nangman thih le lei nga namu banga amaho mihem chilhah ho toh kihal ding u. Ahivanga thih le lei kihal, akihal theilou banga amaho khat le khat kitimat theilou diu ahi ti. Chulai hi neokhat hin hilchen kit ing kati. Ipi jeh a chu hi kihal tahtah theilou diu ham? Bible chun achi vang kihal diu ahi ti chu. Kichengto diu ahi ti chu. Na, ve leu chun. Ipi seina ham ti hi neokhat hi na ve chen leu chun. Hiche lenggam ho, France lenggam ho, Germany lenggam ho, na, Europe ma lenggam ho sese hi kichengto u chu. Prince and princess ho kilato uva, gam khat le gam khat akito thei uva, union, kilungkhatna, kipumkhatna um theina dinga kichengto uvin ahi. Ahivanga Bible in ipi sei em? Kimat tahtah theilou diu ahi. Mihem chilhah ho toh kichohhal ding u ahi. Amavang khat le khat kimat theilou diu ahi, ati chu. Bible a sei bang tah chun aguilhung in ahi. Chule, amahon jong treaty chom chom, kinoptona jat chom chom abol jiuvin, soi akaikhom jiuvin, chule, kipumkhatna dingin Napoleon ti ho, chule, chulai a picture a namu ho hi na, amaho hi nahetsa u hin Hitler ho bang na, amaho hi, hiche gamsunga thanei tahtah ahiuve. Charlemagne, Napoleon, Kaiser Wilhelm, Mussolini, Hitler kiti ho hin Europe unification na dinga hin nasatah a ana tong uvin ahi. Amavang, kitimat tahtah thei uvam, kipumkhat thei uvam, kipumkhat thei pouvin ahi. Chuban tengle, ihet diu khat chu, tunaicha aboldoh u khat pen chu ipi hung hi ham tia ahile, hiche Euro itiu na. Euro jong hi ana semdoh uvin, amavang akitimat tahtah thei pouvin ahi. Hichu hi, marriage abol uvin, marriage abol uvin, treaties ho sem uvin, kipumkhatna dingin, gal lamkai lentah, lamkai lentah Charlemagne, Napoleon, Kaiser Wilhelm, Mussolini, Hitler kiti ho le ana sem uvin, ahivangin kipumkhat tahtah thei pouvin, tunai in jong Euro abol uvin, currency ho jong asemdoh uvin, ahinla abonchauvin akipumkhat tahtah thei pouvin ahi. Ahile, hiche lenggam ho sese chu gangchel in hin vetsah kit ing. Milim lentah umin, sana alu ahin, Babylon ahi. Dangka umin, Medo-Persia ahi. Sumeng umin, Greece ahi. Thih umin, Rome ahi. Thih le lei kihal chu Papal Rome itiu. Church houbung khat jong hi a, hiche houbung chu state thaneina jong anei a, military power jong anei, na. Hiche lenggam thum ho hin sumang chu Papal Rome chu hichu. Pope thaneina lenggam chu. Ahile ipi tia lenggam thum ho chu mang ham tia ahile Papal Rome hin lenggam thum ho chu akipumkhatpi, khat chu akipumkhat a, khat akipumkhatpi a, khat asatna hita chu asuhmang hichu. Hichea kona chu ama hung lendoh a, lenggam khat hung umdoh ahi na. Hichu history a imu diu ahi. Hichu chu hitai. Ahile Bible chu ana sim jom kit natin. Hiche laitah chu ipi ati am tia le, chule hiche leng ho nikho lai teng chule van Pathen in lenggam khat atundoh ding, hiche chu imatih chana suhmang a umlou ding ahitai. Chule hiche lenggam chu midang ho kidalhah peh lou ding, amavang hiche chun hiche lenggam ho jouse hi ahalhal a, asuh ngem a, chule asuhmang ding, chule hichu a itih a dinga ding jing ding ahitai. Na, a itih a na tonsot lenggam ahi ding ahitai ti chu. Chule nangman khutna hilou, molsanga kona khendoh a song namu a chu, chule hichun thih, sum-eng, lei, dangka, chule sana ahalhal a asuh ngem namu banga, loupi Pathen in tununga ipi hung soh ding lengpa ahin hetsah ahi, chule mang chu atahbeh ahi, chule aledohna chu thonlou ahi, ati. Hiche lai lenggam hi, Bible chun asei banga chu tonsot lenggam, amang talou ding lenggam ahi, ati chu. Hilai hi neokhat isei chet uva, hiche isei chet uva le tuni lha a ichai diu ahitai. Hiche hi veleu chun leiset a lenggam hung um dinga toh kilou chu. Amavang hoitah in veleu chun, Bible a chu abul lang, achung lang chu neokhat hin thah vet ing kating. Parallel hi ga la doh ing kating. Achung lang chu hoitah in ga veleu chun, hoiya kon hung doh ahitam hiche song hi. Song chu mihem khutna hilou, ati chu. Hichun ipi tina, supernatural divine providence ati ding ham na. Vana kon, Pathen a kona hung doh tina ahin. Tulai a theology tile Bible thuhil ho tamtah in ahilkhel dinga kangaito khat chu ipi ham tia ahile, hiche tonsot lenggam hung kitungdoh ding hi mi tamtah in leiset a hung kitungdoh dingin ahilin, chule igel uvin ingaito uvin ahi. Amavang hiche Bible hi hoitah in sim chen leu chun Daniel bung 2 sung chu, hiche lenggam, hiche phat lai tile kengtol lenggam phat lai, Europe gam a lenggam ho um lai, hiche tu khang hi chu, tu ikhang eiho phat lai tah hi, ipi lenggam hung doh ding ham tile hiche Pathen in mol a kon, khutna hilou, khutna semdoh hilou, leiset a kon hilou tina ahi chu. Hiche lenggam chu leiset lenggam ho a kona hung doh hilou tina ahin, Pathen lenggam na, Pathen in ahin tundoh ding tina ahin. Chule leiset a lenggam ho a kona hung kisem a, hung umdoh hilou. Ajeh chu ipi jeh kasei, ka stress nom na hi ipi jeh ham tia ahile, ikihil nau chu ipi ham tile, Israel lenggam ho bang hung kitungdoh ding, second chance ho bang hung um ding, America ho le Pathen lenggam na, tulai Christian ho hin ipi angaito pen uvam tia ahile, itile Messiah hung na ding, ahilou ahile Israel gam a Messiah hung na ding, ahilou le Jesu Christa hung na ding, kum sang lenggam ahung vaihom na ding tia hi, mi jouse hin leiset a hi lenggam hi ready dinga hi, mi lungput chu chu hi chu, amavang Bible toh kikal hel khat ahi. Hoitah in ngaito uvin sopite ho. Bible chun hiche lenggam hi mihem a kona hilou ti chu. Mihem khut a kon hung doh hilou ti chu. Mihem bolhat, mihem tundoh ding hilou hel ahi, Pathen lenggam hi o. Amavang, vana kona hung lenglha a, kengto eiho phatna hi, hiche song lenggam chu hung lenga, akengto eiho phat, lenggam phat lai a asei ahile ipi ti ham milim chu. Abonchakeiyin thakhat in mihem lenggam alen pen, anasa pen a kona hung khisuh, hung khisuh, hung khisuh, anem pen, lei le thih kihal, min adeilou hel, ahitheilou hel lenggam na. Thih le lei kihalna, union lenggam chu, hiche ho jouse chu thakhat in, mihem lenggam hung kitungdoh jouse thakhat in, abonin, achip soh hel in, abonin huiyin alhoh mangin, abonin amang tai kiti chu. Hiche chu mihem lenggam a kon, mihem bol a kona church in abol a kona hung doh lenggam hilou ahi. Leiset lenggam hi kisumang masa ding tina ahi. Kisumang ding, Pathen in lenggam chomkhat atundoh ding ahi. Hiche pa chu ihet them diuvin kadei mama ahi. Ajo teng le itahsan nau akilong ahi ding chu tijat um tah ahi na. Hijeh chun hiche lenggam chu, song lenggam chu koi lenggam ham ti hi Bible a ve leu hen, Christa chu songpi chu ahi ti chu Bible a avel vel in akimun ahi. Christa in, Jesu Christa ahung ni teng le leiset chung hi asuh ngem hel a, asuh thengsat jou teng le lenggam, tonsot lenggam chu atundoh ding bep ahi. Hiche ho hi akikah lah a ipi ti a, ipi ti tundoh ding ham ti jong hi gaothu mama a ana seidoh ahitan. Daniel chapter 2 a hi alhingkei a detail kipe lou ahi. Aban teng isim teng ule, hung detail diu a, hung detail diu intin, hung kicheh diu, hung kicheh diu, hung kicheh diu, ahin seicheh be be ding nalai ahi na. Daniel Revelation in sim ban ban teng le, ihin simdoh be diu ahi nalai e. Hijeh chun, molsang a kona khen, song chu sum-eng, sana, sum-eng, dangka, thih, lei le thih kihal, hiche ho jouse chu abona asuh ngem a, asuh mang kichai. Bona kichai soh ahitai. Hijeh chun Pathen in tununga hi ipi hung soh ding ham ti Nebuchadnezzar mang ana peh a, Daniel in ana ledoh mang hiche chu ahi. Hijeh chun sopite ho, achaina dingin, tu khang nununga eiho, gamdang jong ti da taute. Anjo tin le neokhat hin min phang kating gamdang thilsoh jong. Eiho lah a idinmun u hi ve leu chun na, gamlen ho a kona hung kitol ahi nan. Hijongle idinmun u hi ve leu chun, i society jong hi ga ve leu chun, politics le church jong hi kigom deh deh ta chu. Adeh deh a tua, tulai tah a, i gamsung uva hattah khat chu ipi ham tile, lenggam, church, state thaneina, ahilouleh, thing a sei dinga chu, thingnoi ho jong houbung a kikum ta, na. Aban tile houbung jong politics a kikum gam ta. Pulpit ho a jong lhagao thu hitalou, Pathen hatna sonna hitalou, Lhagao Theng hatna sonna hitalou. Koi ham khat insung mite thingnoi, ahilou a le MLA ham, ahilou a le koi ham khat kisonna a kihing gam ta, na. Hiche chu church hilou chu. Church iti uva ahile, Pathen in abomination ati, akidah, athet um tah, hiche union of church and state, ahilouleh, iti sei ding ham, them le thal le Pathen houbung kigom kiti chu Pathen adeilou hel ahi na. Kasei bang bang church in akisonna ding chu Pathen ahin, Lhagao Theng in Pathen thu ahin, abol ding akin chu ipi ham tile Pathen thu asei phong a, mite ho lungthim a kisihna nei theina diu, lungheina nei theina diu, chonsetna ngah theina diu, hichu chu church mopohna kin chu. Na, state natohna mopohna chu chom kit ta chu. Hiche pa hi i vetna hile, i gamsung, i houbung, i gamsung, i namsunga jong hi tua hi, nasatah a pol chei lai tah hi. Hiche hi i kisuhtheng lou uva ahile, i manthah diu ahi. I chung uva, ipi jeh a i manthah diu ham? Daniel bung 7 i sim teng le nasatah a hung kicheh ding nalai. Hichu hi Pathen in ana thet ahi sopite ho. Tahsan chate in i kison diu chu Jesu Christa ahin, Lhagao Theng natohna i tahsan diu ahi. Hichu chu ahi, ka ga sei chen be nom chu. Aban teng le, tuhin ve leu chun, America te ahin, Israel te ahin, tu dinmuna Pope thaneina ho ahin, ho jouse, Hindu kahepoi, Muslim kahepoi, koi koi ho, amaho hin ipi ahin bol tauvam tile, political power, vannoiya thanei ho toh hin nasatah a kigop khom ding. New World Order kiti ho jong, ana sel sel lou chu tukum a kicheh tah a, kamchang a aphondoh tau. Na, aban teng le, Bible in asei chet dan dan, ni nunung a tu eiho phatna khu, ni nunung pen phat nukhah mong mong a i um dan dan u hi. Phat nukhah mong mong a, Bible in ana sei phong khat chu ipi ham tile, chamna, chamna ati lai tau le, manthahna hung lhung ding ahi ti khat ana um in ahi. Ahile tua hi ipi ti tam tile, world leader ho hin ipi abol tauvam? Peace Accord ti ti ho bang ahung gingdoh ta chu. Peace Accord ati uva, leiset chunga la chamna mong mong umlou. Chamna boldoh ga minphah dinga chu America thanei, America lubuh President pa in jong ama hin Nobel Peace Prize akisan kit lai chu na. Nobel Peace Prize akisan jou jouva gal, gam ijat ham khat aga bombard kit chu, bomb aga lhah den kit chu na. Ahile, hiche na bana, peace, peace ati vanga chu, peace accord, peace, ipi ti uva, kipunkhomna khat, kiloikhomna khat, UN tabang khat, kipunkhomna ding khat, peace khat ana, kiloikhomna khat ahin tundoh kit, ahin semdoh chu. Amapa hin hou lam, sakho lam ho, aban tile, tua iseiu Pope thaneina, thih le lei kihal lenggam thaneina, hichu toh chu invite abol kit in, hitia hi vannoi leiset hi, akichaina lam hi, amano lheh tai ti hi imu uvin ahi. Na. Hiche hoa kona hi sopite ho, imudoh theiu hi ipi ham tile, Pakai Jesu, Bible in ana sei hi adih mong mong ahitai. Lei le thih kihalna laitah, hiche phat laitah a um ihiuvin. Hiche phat ho hi abul chu imu tauvin. Tua hi alehlang phat mong mong a chu um hitauvin. Hiche phat laitah le hin Pakai Pathen in, van Pathen in, lenggam khat ahin tundoh ding. Hiche lenggam kitundoh hi, mo tundoh ahipon. Lei sung chan ahin se ding, leiset chung hung len a, leiset lenggam ho ase chimit ding, vannoi leiset hi alim le gong bei a asuhmang ding. Ti chu Bible dang a jong imu uvin ahi. Chu jou teng le chun ahin thah sem a, lenggam thah tonsot lenggam. Hichu atundoh ding ahi ti Bible a hin kicheh tah in imu uvin ahi. Daniel bung 7 le bung 8 isim teng ule, apoimo dan imu chet be kit diu. Hiche thaneina kidang tah hi. Ipi ham, ipi ti na ahin toh ding ham, Pathen mite chunga na ipi ti ahin toh ding ham, ti hi ihin vet kit diu. History a jong ihin vet kit diu na. Phat nunung eiho phat laitah le Jesu Christa hung kit kahsea itobang a dinmun a um ding ham ti jong hi imu chen be diu ahi. Hichu chu seidoh nom uvin. Vannoi leiset a leng, super power len penpen hon hiche dan le mol ho ahin semdoh ding u. Houbung le church, chule state power, hiche teni political power hi ahin gop khom kit ding u. Nasatah a Pathen deilou tah gal nunung pen, Christa le Satan kidouna thei ding gal len pen Armageddon gal ihung lhung ding ahi. Hiche jouse hi prophecy in seina sunga aban lang le in seidoh diu ahi. Pathen in tun lha a iseidoh ho jouse Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin, Daniel bung 2 isim theinau hichan chun phatsah ta diu hitin. Avelin sopite ho, phat chomkhat, minute 1, minute 2 tabang, thuphon khat hin nei kit leng. Idam uva ahile, Lamka sunga hi, Lamka City Revival um ding ahi. Hiche na dinga hi, US a kona, America a kona, pastor khat hung ding ahin, lhagao mi tah, Pathen thu hetah ama hi. Mi lunglai khoi thei tah, isopi Mizo ho ahin, Mizo pao a kisei ding ahin, Muaiveng Lamka YMA Hall a, hapta khat lhingset Pathen thu a kimanchahna um ding ahin, adeh a Lamka tolpi sunga um ho lungset tah in hichea dingin hi ana kigong uvin lang. Lasa dinga hi, lasa minthang tahtah te ho, Vanlal Sailova kiti ho, Zorok, ahilouleh Moya kiti ho, Pathen la ngai tahtah sa ho, amaho jong kikou ding ahin, amaho jong hung ding ahin. Hijeh chun Lamka tolpi sunga um ho jouse, lungset tah in hiche program a hung lha dingin kahin tem uvin. Ahung theilou lomlom ho vang dinga vang chu E Gospel Channel a hi live stream hung kibol ding ahin. Ina vet thei u ahi. Aphat hile, date 23 February, naitah in hapta khat jou hung hitan. 23 February a kona March 1 chan ahin program hi. Hiche sunga hi revival nomtah khat um ding ahin, ajao thei chan hung jao uvetin, ajao joulou hel ho vang chu ina pat a navet theina dinga hi YouTube a hi hung kipe ding ahi. Hiche alolhin theina dingin gamsung thun obo tam umlou theina dingin taona sopite ho gamsunga halna semthahna angaicha e. Pathen henga ikile uva ahile Pathen in igamsung u hi asemphat thei ahi. Chulouva hin, gaothu kiseidoh ho guilhunna ahi jing uvin, setna, ahilou le dada um tahtah thil ho alhungin ahi. Hichea dingin hin tanglouvin, insung ding, ihoubung ding, imimal ding le inam sunga dingin tao jing u hite. Tuni lha a Daniel bung 2 isim khomna uva, iseidoh thei u ichan chu hintin Pathen phatthei bohpeh tauhen. Bonchauvin mangpha tau hite, jing hapta le vel hin kimuto kit tau hite. Mangpha.